ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗꯪ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯖꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯖꯤꯄꯦ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯗꯣꯅꯦꯁꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯂꯤꯁ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯀꯂꯛꯄꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯀꯂꯛꯄꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯄꯔꯁꯤꯌꯥꯗ ꯈꯨꯁꯨꯔꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯕꯤꯆꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯍꯧꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯒ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯘꯠ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯟꯒꯩ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯊꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯙꯥꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯔꯕ ꯋꯥꯖꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯃꯤꯡ ꯈꯨꯁꯨꯔꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯖꯤꯔ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯔꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯨꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯍꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯐꯝꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯇꯟ ꯍꯧꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯟ ꯋꯥꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯍꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯧꯔꯕ ꯇꯟ ꯔꯨꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯂꯛꯃꯤ ꯍꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯟꯅ ꯊꯟꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯔꯤꯖꯨꯠꯀꯤ ꯍꯥꯅꯕ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯕ ꯗꯕꯟ ꯔꯣꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩꯒ ꯁꯨꯛꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣꯏ"꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯤ ꯁꯨꯃꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯋꯥꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯔꯥꯡꯁꯨ ꯇꯧꯒꯟꯕꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯐꯕ ꯗꯕꯜ ꯔꯣꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯎ ꯆꯥꯕ ꯊꯤꯕꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯏ꯫ ꯑꯋꯣꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦ"꯫
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥꯗ ꯐꯤꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯇꯨꯛ ꯀꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯠꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯖꯤꯔ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯄꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥꯖꯤꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯍꯦ ꯖꯒꯠ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯪꯅꯐꯝ, ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯖꯔꯦ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯁꯥꯍꯥꯗ ꯇꯝꯃꯨ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯖꯔꯛꯄꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯏꯐꯕ, ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯃꯝꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯏꯐꯨ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯁꯕꯥꯟ ꯅꯨꯡꯕꯥꯟꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯄꯠ ꯇꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯔꯣ, ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯅꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯗꯕꯅ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯗ ꯄꯜꯍꯟꯒꯅꯨ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯐꯪꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯪ ꯊꯧꯔꯨꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯇ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯍꯥꯁꯟꯅ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯟꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟ ꯍꯧꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯟ ꯆꯪꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯚꯥꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ, ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯟ ꯍꯧꯕꯗ, ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯗ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯗꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯚꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯈꯤꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯟꯅ ꯅꯝꯍꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤ꯫
ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯃꯥꯝ ꯏꯔꯨꯖꯕꯗ ꯎꯟꯅꯕꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯑꯋꯣꯏꯕꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯆꯦ, ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯍꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯥ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯌꯣꯡꯃꯟ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯁꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯖꯕ ꯁꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯕꯥꯟ, ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯖꯕ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯄ ꯒꯨꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯤꯍꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ"꯫ ꯑꯋꯣꯏꯕꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯍꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯆꯣꯞꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯆꯨꯞꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯟꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯩ, ꯋꯥ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕ ꯆꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯝꯗꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯟꯊꯔꯤꯕ ꯊꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯒꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯃꯛꯇꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯂꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯆꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯜꯂꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ, ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯅꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅꯤꯡ ꯀꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 90ꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ"꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯒꯗꯒꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯍꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯕ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ
nakoibu aigi maibi mayuknabi oinaba mangonda hainahanbiyu. Sahana aikoi ahumgi marakta leiriba nungsi sanaba mari asi munna khallaga nakoina inakta leiduna aigi iteng pangbiba ado mahakna soidana maki yarakani haiba ai kari amata singnade. Adugi tungda machi ani aduna mabukta phattaba wakhan puduna thuna mayumda halakhi amasung makhoigi apamba ado makhoigi mawasing aduda tamki. Makhoina amok khusur hasanda hangatchakhi amasung yamna nolokpaga loinana makhoigi pakhum ado pirakhi. Adubu makhoigi aronba thaurang adudi kari amata khangkhide. Ningthau aduna khumlakhi wafam ado ai munna amukta khankhige aduga hairakke. Asi hairamlaga mahakna lona magi maharaniga unakhi amasung mahakna mangonda haikhi ibema nangna yarabadi aina khanbada nangna angang unnabagi maining kumlingai matamda mito mirangi mahutta nangi nachi adubu kauduna nangi nateng panghanbana hena phagani ningi. Aina khalliba asiga nangi wakhanda manarabadi haujimak aingonda khangallu. Nahak nangi matamdu yaudringai mamangda makhoigi ayaba phangnaba hotnage. Makhoina anekpa yoksabi maibidagidi hena luna nungsina seba tawbigani amadi nangbu makhoigi makhutta asoi angam leitana leigani. Maharani na khumlakhi aigi ibungo Sahaningthau aisu adumna khanjai asigumba tanjada sumnagi mitup ama leibagi mahutta aigi ichesing aduna inakta leibana hena phagani. Waram masigi matung inna mahakna makhoida haikhirame amasung numit adudagi hauna makhoi animak konung manungda maining kumgadawriba adugi sem sanaba oina leikhi. Mataw asumna makhoina numit asuk yamna kuina khalaklaba karisu tawbadi ngamdana leiraklaba makhoigi tugutcharaba phattaba thaurang adu pangthoknaba upai phangkhirame. Tha sujillaktuna banu saboksangda sangkhre amasung mapa leitana phajaraba machanupa ama poklame. Madu ubada machi ani adugi thamoi aduda kalakpa amasung yengthibagi mairi ado saruk ani hena salakhi. Maram maduna makhoi ani amuk wata narame. Achumba natraga mahausagi masagi oiba nungsiba makhoigi tamthiraba thamoi adubu honganba ngamkhide. Thunamak makhoina yamna seksinna amasung lona nauna poglakliba angang adubu kamannamana yomsillaga thumuk amada hapsinduna Maharanigi ka adugi mayaida seliba ising khong aduda thadakhi. Adudagi makhoina asiba hui macha ama ningthau macha nupa adugi mahutta thamjillaga atopa maibi mayoknaba singda uhankhi. Amasung Maharani na sigumba ama laigai sumna pui haina haikhi. Asigumba oithoklaroi paw ase ningthaugi nakong yaurabada mahak yamna nungairamde amasung ngangkhai leitana saukhi. Agi asawbadu phadaduna asigumba sumdaba amasung tamthiraba thabak ase khamlamdrabadi soidana hatlamgani. Mahakna haikhi tabiyu prithibi asida alagi masak oina leibiriba ibungona asigumba mawong sadaba ase khwaidagi sawba ala mahakna tambiba amadi magi aningbado miyoiba amattana thingba ngamba natte. Maharani asina mangonda langjaba maran amatta leite. Maramdi mana pokliba asi mana pamduna poke haina pokpa natte. Masida magi khut machet ama phawba yaude. Wahaising asi amasung atay lausing leiraba paukta kaya piduna mahakna magi mabungo adubu masana tawge lepkhraba thabak adu tawhankhide. Amasung mara leijadrabi Maharani ado yamna sathina siramgadabadagi kankhi. Matam masida nauna poklaba ningthau macha nupa ado yauriba thumuk ado ichen aduna pukhiduna ningthaugi leikon mayaida seliba turien macha aduda takhre. Tanja adumaktada ningthauna ngaihak nungaina koithokpham leikon adu panaba leiroi hanjaba ado tanja aduda turien adugi torbanda chatlamme. Amasung lagi nungdamdagi mahakki manak maktada turien aduda tauktarakliba thumuk adu urame. Mana maliyama kauraga maduda kari yauribage yengnaba thumuk adu laukhatlaga porau haikhi. Nupa aduna turien macha adugi nakanda senkhirame.
ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯆꯩ ꯑꯃꯅ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯪꯐꯥꯟꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯉꯛꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯀꯝꯕꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯖꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯂꯥꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯅꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯂꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯈꯣꯝ ꯏꯟꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯝ ꯄꯤꯊꯛꯎ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯨꯞꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯇꯥꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯊꯣꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯪꯂꯨ ꯈꯣꯠꯂꯨꯕ ꯊꯤꯔꯨꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯆꯦ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯂꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯔꯕ ꯑꯜꯂꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯖꯤꯔ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯈꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯦꯝꯊꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯚꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕꯣꯛꯁꯪꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯝꯃꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯩ ꯍꯨꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯂꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯗꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯖꯤꯔ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯀꯔꯤ, ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯩ ꯆꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯍꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯀꯣꯠꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯣꯏꯕꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯠꯆꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫
Asi hairaduna ningthau aduna manaisingda mabu loithokluro haina yathang pirame. Adubu magi mamangda leiramba mantri sing amasung leibaki angambasing pumnamak aduna ningthaugi mamangda tuduna Maharani adubu ngakpiyu thauzanbiyu haizaki. Wazir makok adunasu makhut lonaduna haiki. He ningthau pumnamaki ningthau. Ningthaure nahaki nanai aihakna haizaningbadi. Masi achumba bichar natte. Leibaki aina mara leitabi nupi amabu hatpa yade. Mahaki maraibakta tamlakpa adu thingluba ngamde. Mangonda ahumlak hanna thokiba mahoksa niyom kaina. Angang pokba asimak mana thingba ngamba natte. Asigumba mawong kaiba asi tattana atopa nupisingdasu thoki. Aduna makhoiba nungsibigadabani dandi piroidabani. Sirijutna mabu yaningdrabadi maga leminnaba tokadabani. Amasung ningthaugi thauzan phangdaba haiba asimak Sirijutna magi masak yeningdrabadi mabu tongana kamada sukhen hendokhandana thambiyo. Izaro haibi asibagi pau pubi lairembi aduna laktuna haksanga thawaiga tongan khaidoktriba matam adu phawa magi maran adu kuknaba bikhya haptuna amasung dan tawduna leisano. Asigumba aphaba pauktak ase magi ahan oiraba mantri adugi maphamdagi tarabada khusuna Maharani adubu hatpa haibase achumba natte haiba khangki. Maramdi bidina maraibakta tamkhiba ado mahakna indaba sukngam ngamloi. Aduna mahakna thunamak wazir makok aduda haiki. He singlaba amasung thauram pumba khanglaba nahakna khamlabanina magi mathwaidi kanbirage. Adum oinamak ningthauna mangondagi sibadagi henna haiba maraibak ama tambigani. Aduna hauzik khudak asimaktada nangna yochaina kharaba ugi sarang ama saduna mazikagi manakta thammu. Amasung Maharani asi madugi manungda solonsinduna tamthiraba lamgi sa ama thammagumna thammu. Adugi tungda khwaigi laison namas tawphamda lakba musaman khudingmakna namas tawphamda sangdringaida magi mamaida tinsitkadabani. Amasung madu tawdaba kanagumba yaurabadi mahak adu masiga sap manana dandi pigadabani. Maram maduna mantri amasung madu yengsinnaba mi thamduna yathangasi namduna ilhangadabani. Amasung hairiba asida yaningdaba kana yaubage hayu tage. Wazir aduna madugi pakhum madu piba ngamlamde. Adubu sahagi yathangadudi pangthoklami. Mara laitrabi Maharani aduda piriba dandi asina magi kalak saurabi machi ani aduna khalambadagi yamna hena matik sarami. Sarang ado yamna thuna sarami. Angang pokpagi maining kumba matung numit nipuni suraga masa sengdoklaba matungda banubu phaduna sarang adugi manungda solonsinduna thamki. Amasung ningthaugi yathang matung inna masajid achauba aduda lai khurumba lakba mi khudingmakna magi mamaida hanna tinsichillami. Upai leijadrabi nupi ado mabu asumna ikaiba piba phattabani haiba khangna akhang kanna amasung thaunaga loinana otnaiba awaba adu khanglami. Aduga mahak mara laitabani amadi asigumba sahagi miwat minayasi phangpham thoktabani haina khangba mi khajikta natte amasung khwai pumbana mabu nungsibirami. Matam masida laikonsingi lairoi hanjaba ado magi nupina ningthau macha nupa ani amasung ningthau macha nupi ado yamna nungsina amasung luna taurame. Angangsing ado sahi yamkhalakpaga loinana saukhalaklame. Adugumna makhoina yoksaba machasing adubu nungsibasu asum hengalaklame. Makhoina khwaigi ahan adugi maming Bahaman kaurame. Magi manaw nupa adubuna Prabesh. Amasung machan nupi tangna phangjabi ningthirabi rasi leibi adubuna Birijada tholame. Ningthau machasing aduna larik laisu tamba yaba sahi matang yoraklabada lairoi hanjaba aduna makhoibu iba paba kala amasung bigyan tamnaba matik saba oja hapki. Ningthau macha nupi adusu larik laisu tamningbagi matau uraduna
ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯗꯥꯁꯅꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯂꯦꯃꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯔꯥꯟꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯑꯃꯗꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ, ꯖꯤꯑꯣꯃꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯒ꯭ꯌꯥꯟ, ꯏꯇꯤꯍꯥꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯕꯤꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯀꯌꯥ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯙꯔꯃ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯍꯩꯒꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯔꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯔꯤꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ, ꯇꯥ ꯂꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟ, ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯍꯩꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯟ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯩꯅꯕꯁꯨ ꯇꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯤꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯆꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯍꯔꯗꯒꯤ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯏ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨ ꯁꯥꯕꯗ ꯌꯨꯝꯁꯥꯕ ꯑꯥꯔꯀꯤꯇꯦꯛꯁꯤꯡ, ꯆꯦꯛꯁꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯛꯄꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯦꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯐꯃꯨꯡ, ꯐꯝꯐꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯩ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯔꯒꯗ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯆꯦꯛꯄꯟ ꯋꯥꯡꯅ ꯈꯥꯖꯤꯟꯕ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯄꯧꯕ ꯃꯇꯨ ꯐꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯤꯀꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯍꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯁꯥꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤ ꯊꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯖꯔꯤ"꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯍꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯂꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥ 5-6ꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯅ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯤ ꯊꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯋꯥꯈꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯪꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ, ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯁꯤꯀꯥꯔ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯜꯃꯥꯟ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ, ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯣꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ, ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯀꯥꯔ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ, ꯌꯨꯝ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯒꯤ ꯐꯩꯗꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯂꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯀꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯀꯂꯥꯀꯥꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯠ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯄꯨꯛꯐꯕꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯍꯩꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯡꯂꯕꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯐꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯍꯧꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯛ ꯎꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯅꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯗꯕ ꯔꯣꯇꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯦꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯍꯩ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯍꯩꯉꯥꯟ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯄꯨꯛꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗꯕꯗꯤ ꯇꯧꯖꯔꯣꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯜꯂꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯛꯅꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ,
Yum asi amadi yum asi sabagi mawong amasung phamung kangthon mompak sophana singba manungda lairiba sing asigi maramda nahakna kari khangbage haibado aingonda haibiyo. Amadi makhoi asi jut charabra mapung pharabra natraga yum asida amasung leikon asida haujik phawba kari watlibage haibiyo. Adudagi mana khumlakhi nahakna aigi mot hanglabanina yum asiga leigi phaidom sing asigadi phajana awatpa leitana semle amasung matik sana pochai leire haiba ai yare. Pumnamak asi khwaidagi hena mahau leina amadi khwaidagi ningthina niyom sumna semlabane. Adumakpu aina khanbadadi pot ahumdi haujingmakpu watli. Karigumba nangna madu phanglabadi mafam asi khwaidagi hena mapung pharaba mafam ama oigani. Rajkumari na mabu wasak halaga haiki. Ini bema nangna aingonda haibiri. Karamba posak ahumkhak haujik phawa watli bage. Madu phangnaba hotnabada ai awana khudong thiba pumba mayok na jage. Ibema laisabi aduna asumna haiduna kanna taksillaklabada. Laining bi aduna mangonda haiba taki. Mana haiki ibema sangkhonbi. Ihan hanba aduna wangangba uchek. Bulbul hazar dastan kaubani. Madi yamna tangbani pak phangba ngamdabani. Mahakna magi nungsiraba khonjena hek khumlakpada. Uchek lising na maikai pumnamakdagi manakta paisilai. Amasung maga loinana khonjen amatta oina khongminnai. Mathangi pot aduna isai sakpa uni. Madugi sitnanba arangba unasing ado nungsitna hek thengbada amaga taknai. Madudagi nungsiraba khonjen gumna ataba mi pumbagi thamoi ngawhalli. Ahum suba pot aduna taruba sanagi isingni. Masigi ising marik amatangbu patra amada takhrabadi. Aduga madubu leikona sige mayayda thamlabadi. Thunamak patra ado isingna thalli. Amasung mathakta ising iputkumna pere wangna kapkhatli. Adudagisu hendoktuna adumna pere kapa ado suktok-tokte. Kapkhatliba ising pumba patra aduda loina tai. Ising marik ama phawba manghande. Madu taraga Rajkumari aduna khumlakhi. Asigumba angakpa potsing ase phangpham madu kadaidano haiba ado nahak soidana khangi haibase ai kari amata singnade. Aduna haujik sanbiduna mafam madu haibiyo. Amasung makhoidu phangnaba upaisu aingonda takpiyo. Lainingbi nupi aduna Rajkumari aduda asumna khumlakhi. Leibak sigi simana manungda nattana ataida phangde. Nakhoigi yum asidagi nongpoklomda parau kun haibadi numit kunnigi khongsat chatlaga leibani. Makhoi asi thiba satpa mi aduna parau kun suba aduda leiramba ahanba uba mi aduda hangadabani. Mafam kadaida phangadage wangangba uchek isai sakpa u amasung sanagi ising. Aduga nahakna thengnariba mi aduna makhoi ahum asi kadaida phangadage haibadu taklakani. Wasi hairaba tungda lainingbi nupi aduna mahakbu yaiphamangon piraga laison sonduna ibema Rajkumari dagi bidai tauraduna mayumlomda satkirame. Rajkumari aduna magi wadu khandaba ngamlamde. Lainingbi aduga mari leinaba wa pumba ningsingduna ta leirame. Adubu lainingbi adunadi yumbu aduna sumna khangningduna hangbra. Natraga mabukningda thangai maksengna atangba potsing ado thiba satke haina khanduna hanglibra haiba kari amata khangdana wakhan itau taudana mana khangba pumbadu haiba oirame. Amasung potsing adu phangnaba lambisu taklame. Adubu Rajkumari gi thamoidadi wasi luna haktuna leikhirame. Amasung taklakliba lambi adu induna atangba pot ahum ado mana tauba ngamba araiba upai pumba sijinnaduna lauruge haina mabukningda sap yungna lepkhirame. Adum oinamak masigi maramda hena luna khanjilluraga thabak ado luba henjilakhi amasung mana madu ngamdaba yai haina kibana magi nungaitaba ado amuk hengalakhi. Haujik mahakna langtaknaba wakhanna samamnana phamlingai amasung akibana hena kihatlingai matam masida mabung ani ado yamna thuna sikar tawphamdagi sagon tongduna halaklame. Makhoina mabu mathwai wana amasung
mabukning ihan hantana layramba ubada yamna ngakhi. Aduga kari maramna mahakpu mathwai nungai handribano haibadu khanglamde. Thunamak Rajkumari da hanglakhi. Ibungi ibema nahak ngasi nathwai aduk wariba karigino. Matik sauraba alana nangbu nahanduna nasa nungai tabadi tawdeko. Natraga nangbu nathwai nungai handanaba wahanba kari tawkrabage. Aina hairi kari tawkrabage. Aikhoida hayo nangi nungai tabado aikhoi khange. Aduga nangi nateng pangnaba mitna singna leige. Rajkumari aduna pakhum ama phawba pirakte. Adubu matam yamna sangna tuminna leiruraga makok haigattuna mabung ani aduda yenglaklammi. Adudagi mamit luktharaga wahai matek matekna khanghai khangthinna hairakhi. Mahak karisu tawde haina. Rajkumar Bahamanna hairakhi. Aimunna khangle. Nangi nabukningda aikhoina hangbada laglak tawba wa ama leire. Hauzik aina hairibasi taw ai wasakliba asini. Kari maramna nahakpu nathwai nungai handribano haibado hek haidriba makai. Ai nangi nanaktagi suksat chathokloi. Aina nangbu nungsibasi nangna singnaraduna. Angang oiringaidagi hauna ichin inaw aikhoi punna nungsinana leirakpasi nangna thugaige tawribara. Magi mabung singado mathwai nungaitre ware haibado uraba matam maduda. Mahakna haidaba yadraduna hairakhi. Aigi nungsiraba ibungsa. Kari maramna aihak wahallibano haibado nakhoida hairaga. Maduna amuk nakhoibu wahanbagi maram oiba yai. Adum oinamak aina madu nakhoi animakta sandokna haidaba yadre. Aikhoigi nungsiraba ipa sikhraba aduna. Aikhoigi damakta sabiramba yummasi hiram khudingmakta mapung phana phajare. Amasung masida leiba mibu nungaina komna leihanbada kari amata watre. Adum oinamak ngasidi aina tanja saruduna masida pot ahum khak watli haibasi khanglure. Pot ahum masibu sekpanna khazilliba aikhoigi inkhona sige manungda thamlabadi. Aikhoigi yummasi prithibida sangdamningai leiraroi. Masiga lamba tawba yaba ama phawba prithibi asida leiraroi. Pot ahum madudi wa ngangba uchek, isai sakpa u amasung sanagi isingni. Aina makhoigi wa asi hektarubadagi aikhoigi inkhon manung asida makhoi asi thamlage haina pukningda sap yungna ningkhre. Amasung aigi leizaba sakti pumba sijinnaduna madu lauruge haina kanna ningli. Aduna haujikti nakhoigi leizabi puthoktuna aigi iteng pangbiyo. Aduga atangba potsing asi laurubada kanana iteng pangbigadagi haibadu khanganbiyo. Rajkumar Bahamanna khumlakhi. Aigi thawai amasung aigi inaugi thawai ase nangi thabak tawnaba amasung nangi apamba ado thawai haksang animak sangna pangthoknaba leiribani. Nahakna karigumba asigumba angakpa potsing ado phangpham madu khanglabadi ai hayeng nonghek nganbaga madu launaba satkani. Rajkumar Praveshna magi mayambana khongsat asi satkadore haiba khanglaba matamda asumna hairakhi. Yambung ibungo nahakti aikhoi khwaigi ahanni. Aduna nahak yum masida asum leibi hau. Ai sattuna pot ahum masi thiruge aduga yumda isangi manakta porake. Asigumba sahi kaya sangba yaba thabak ase awoiba mak aitana tawpham thokpani. Rajkumar Bahamanna khumlakhi. Nahaki napanga namasung nathawna ai mapung phana thajai. Aina tawba ngamba thabak ado aina ngambagumna nangsu ngamme. Adum oina makhongsat asida ithanta kanagi mateng yaudana satpa haibasi ai sap yungna lepkhrabani. Nahakna yum masida ichan nupi amasung yum masi yengsinduna lehaugadabani. Asumna Rajkumar Bahamanna mathangi numitta Rajkumari adudagi mana satkadaba lambi amasung mafam madu khangnaba khudamna chingba pumnamak khanglamme. Thunamak mahakna khuchu khulai pumnamak sechin hapchinduna anidubu bidai tawramme. Amasung sagon tongduna mathwai harauna satke tawramme. Madu ubada Rajkumari mamikta mapi ira chelamme. Matek oiba machak sienba wahaina mabu kauduna haiki. Nungsiraba yambung ibungo asumna wana kainaba ase thawai kainingaini. Nangna aikhoidagi tokna naitom takhiba ase awabana thalle.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯎꯅꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯈꯔꯗꯪ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯒꯁꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯆꯪ, ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯤꯕ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯖꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯣꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯗꯤ, ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯌꯦꯠ ꯁꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯁꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯡꯖꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯠꯇꯣꯛꯎ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯤ, ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤ ꯏ ꯆꯨꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯚꯥꯔꯠꯕꯔꯁ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯣꯝ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ 20ꯅꯤ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯃꯁꯨꯡ 20ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯟꯅꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡ, ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯊꯥꯒꯤ ꯎꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯩꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯎꯟꯒꯨꯝ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯔꯦ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯀꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯨꯡꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯝꯒꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯒꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯅꯥ ꯃꯅꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯃꯂꯥꯕꯥꯔꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯎꯞꯅꯕ ꯇꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯂꯕ ꯐꯛ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥꯌꯦꯛ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯁꯤ ꯗꯔꯕꯦꯁ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯪ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ 20ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯗꯔꯕꯦꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯜꯂꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯍꯟꯁꯅꯨ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯦꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯦ,
ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯇꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯀꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯡꯃꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯊꯠꯆꯒꯦ"꯫ ꯗꯔꯕꯦꯁ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯀꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯦꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯗꯔꯕꯦꯁ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯎꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯔꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯔꯕꯦꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯎ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯩ, ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ"꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯪꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯦ"꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯦꯛꯃꯣꯛ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯐꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ"꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ"꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ, ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ"? ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯄ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯛꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯈꯪꯉꯨꯅꯨ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯄꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯏꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯧꯗꯅ
Namai leiduna nayum tamna nangi imung manunggi misingi manakta hankro. Madu tabada Rajkumar Bahamanna lengdraba wasakka loinana kumlakhi. Nahakna nungsi sanaba marup ama oina khwaidagi pharaba pautaka loinana takpiri. Amasung nahakna nangna hairiba pumba adu tajaraga tawbiman khangbaga loinana nangbu thagatchari. Adubu aigi imangda leiba aina mayoknabada khudong thiba ama phawba ai kari amata khangde. Karisu thausade amadi nangna kihalliba asina aigi thawai mangba yara phawba aigi lepkhraba asibudi thingba ngamloi. Adudaisu hendoktuna kanagumba huranba natraga yeknabana aigi ithakta landaraklabasu aihak khuchu khulai chapchana paijari amasung isabu kanjaba ngame. Isabu kanjagani maramdi kananasu pangan namasung lanphamda aibu maithiba piba ngamloi laksaba ngamloi haiba ai sapsana khangi. Masi tarabada khusuraduna khumlakhi. Nangi lambi kakthakadauriba nangna maphamduda sangsinbada thingadauriba mising adudi nangna masak udaba ngaktani. Makhoina nangi namangnasu khak sangsillakloi. Adu oirabadi nahakna makhoigi makhuttagi nasa karam haina kanjagani. Madu taraga Rajkumar aduna khumlakhi. Adusu oisano adu phawbada ai makhoibu kide. Aduna aina haizari sanbiduna maphamdu yauba lambido aingonda takpiyo. Rajkumar du maphamduda sattuna pot adu lauruge haina sap yungna ningkhre. Jesa upai tawduna mabu thabak adu tawhandaba. Amadi mamai leiduna halanba yararoi haibasi khangduna khusur lainingba aduna manakta leiba magi khaw aduda makhut humjillaga bon matum mama putholakhi. Aduga hairakhi onthokpani chaibungo nahak aihakna haiba kanaraba wasi laudre. Aduna aihak nangna ningba matung inna lambiduda chatpada nangbo amuk thinglaroi. Se bol matum si paisillo. Amasung nangi sagon adu tongkhatlaga masi nangi namangda hullu. Masina tharo onduna manglomda hek chatliba makhai. Masigi matung induna nangi sagon adu thau. Adubu masina sing amagi makhongda hek lepa mafam maduda nahak sagondagi kumthau. Aduga supli adu yapkhattuna sagongi mangasamda hungatlaga sagon adu mathanta thanammo. Maramdi mahak mafam maduda nangna halaktri phawba lengdana leiramgani. Adudagidi nupa thokna angamba sing adu kakhatlo. Nangi lambigi nakannani yetlom oiromda chauraba amuba nungdum kaya ichai saina taba ugani. Mafam sida khonjen kaya muk punna mathong maram khangdana laurakani. Amasung akibana pokhanba khonjen nakongda tahangani. Nangbu saunaba amadi akibana thalannaba. Amasung nangna sing awangba aduda wangna kakhatpa aduda thingnaba khonjen tagani. Aina hairibasi nang munna taw. Nang maduda khakkiroidabani. Masimasu seksillo aina amoksu hanna seksillo hairibasini. Nahak namai leithoktuna tunglomda khak yengloidabani. Aduga nangna na thauna leiraktaduna natraga nangna nasana yana tunglomda amuktangbu yenglurabadi nangsu khangu Rajkumar. Nangi lambida ichai saina tahauriba nungdum pumba ado nanggumba masak matau phajaraba thauna phaba mi ngaktani. Makhoisu nangna thiriba pot ahum ado phangge haiduna satkhiba ngaktani. Adubu khonjen sing adu tabada kibadagi migi masak mangduna amuba nungdum onkhibani. Adum oinamak nangna karigumba kari amata kaidana singdon adu yaurabadi. Singi singdon adu maktada ponamagi manungda wangangba uchek adu leiramgani. Amasung mahakna nangna hangba wapumbagi pakhum pirakani. Aduna mangonda isai sakpa u amasung sanagi ising ado kadaida phangadagi haibadu hangu. Amasung mahakna nangna apamba pumba hairakani. Nahakna ahummado tekta kaidana laururaba tungda khudong thiba amatta nanglaroi. Adum oinamak nahakna satringai mamang asida aigi wa amuk hanna takho. Aina nangbu thabak asi satlurano. Ingna nungaina nayumda nasagi pangan sakti leiringaida hankro haina aina haizari. Rajkumar aduna lainingba khusur aduda pakhumpirakhi. He lainingba nupa aina aigi thabak asi pangthoktri phawba ay yumda halloi.
Natti, sukhanhalloi. Maram aduna kainarasi. Asumna mahak sagon tongkhatkre, aduga bol adu mamanglomda hunkirame. Amasung madu mamanglomda yamna thuna, tharo onkirame. Mahakna madu pukning sangna yengduna, madugi matung inna sagon adu thawramme. Amasung maduna mabu hingatuna salhanlamde. Khusur aduna hairakpasing adu yauraba matungda, madu amuk makha tana tharo onkidre, saplepkhre. Maram aduna Rajkumar adu sagondagi kumtharame. Amasung sagon adu supli adu mga samlomda singkhatlaga adum thanamle. Aduga mana makhongna angamba sing adu kakhatkhi. Mana hek uba ngamba phawbagi manungda. Singi singkhongdagi singdon phawba sauraba nungdum amuba kayamarum. Ichai saina tari adum oina magmagi thamoida akiba amatta phawramde. Mahak khongkak mari mga phana thangdri. Khusur aduna hana hairakpagum tamthina akiba phanglaba khonjen kayamarum thoglakhi. Adum oina mag Rajkumar bahamanna yamna thauna phana mangak saptingna haigattuna akiba leitana sangsilame. Mahakna ahingba jiba ama phawba uramde, adubu khonjendi maikai mari maktagi laklame. Khonjen kharana hairakhi, adagi apangba nupasi kanano. Kadomdagi laklibano, mabu thingu salhangano. Atopa kharana laurakhi, mathakta songsillaga phaw, aduga mabu hatou. Adudagi khonjen ado hauba hengalakhi. Nong khakpagumna haugalakhi amasung khonjen kayamarumna laurakhi. Huranba mihatpa suran thaba. Atopa amana karemna duna lolapna hairakhi. Ma chacharasanu mawong matawdum phana phajarine. Mabudi adum salhankro. Rajkumar adu kari amata kiramde. Khongthang thuna sangsilame thauna phana pakhattana. Adumak oina yamna thuna khonjen sing ado hena magi manakta yamna naksillaklame. Amasung maikay pumbadagi mi singsu hengalakhi. Matamduda mahak yamna hekta samamnarame. Magi makhong nikpa horakhi, mahak phet hairakhi. Samna hairabada mahak kiba heman kibana, khusur aduna hairakpa seksin wa adu pungkaw thokre. Amasung tunglomda hanna hek yenglamme. Maduda mahak mikuptu maktada mangondagi hana lakhiba pathaw sing aduna tawbagumna amuba nungdum onkre. Matam sida Rajkumarina matam pumbada koipu puriba magi mabung bahamanna mangonda piramba thangado. Thanghumda haptuna magi masada haptuna purame. Mahakna tamthiraba khongsat aduda heksat khibaga. Numit adudagi hauna mahakna madu suktha thadoklamde. Amasung mahakna magi phibam khanginglakpa matamda thang adu thangkhumdagi satoklaga arangba thang maya adu yenglaga magi mabung adu kamdauribage yenglamme. Mahakna nung onkhiba numit adugi hek mamang phawbada mana hek yengluba khudingda taruna amasung luna ukhi. Adubu magi maraibak phattaba numit adugi nungthilda Rajkumar Parvesna laigi nongdamdagi Rajkumarida haikhi. Ibungi ibema thang sori adu aingonda amukta pirau. Aikhoigi yambung adu kamdauribage amukta yenge. Rajkumari na madu mahakki khwanglaktage lauthoklaga mangonda pirame. Amasung mana sori adu makhumdagi hek satoklubada maduda I marik totpa ukhi. Madu ubada mahakna sori adu makhada langtharakhi amasung hauna kablakhi. Rajkumari adusu thogliba thodoktu khangladuna mapi ororo sinthakhi. Aduga higna kapladuna hairakhi. Onthokpani yambung nangna aigidamak thawai ka thokre. Onthokpani aisi wow haina tamkhrabani. Karigidamaktano aina mangonda wa ngangba uchek isai sakpa u amasung sanagi isingi wa hairuribano. Karigidamaktano aina lainingbi nupi aduda aikhoigi yummase kamdauribage haina hangluribano. Amasung aigi wahang adugi pakhum moina mangondagi pot ahum adugi wa taruriba. Laina khangani aigi yummasida mahak laklamdrabadi amasung thongasi hanglamdrabadi. Tawiman khangdabi toksinnabi mangonda aina ikai khumnabu utkibagi damak aibu asum tawhallabako amasung karamna aibu
ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯍꯪꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯕꯍꯃꯟ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯕꯍꯃꯟ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯅꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯗꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯠꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ, ꯑꯜꯂꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯔꯕꯦꯁꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯪꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯄꯔꯦꯡ ꯃꯔꯨ 100 ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯁꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯔꯕꯦꯁ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯧꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 20 ꯆꯨꯞꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨꯔ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯎ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯪꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯒ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ, ꯁꯕꯥꯟ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯁꯥꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯧꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯐꯪꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯔꯕꯦꯁꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯦ ꯈꯨꯁꯨꯔ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯈꯟꯕꯤꯕ, ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ, ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯡꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯆꯥꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯆꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯟꯅꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯝꯇꯥꯛ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯗꯤ ꯄꯤꯗꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯕꯣꯟ ꯃꯇꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯕꯍꯃꯟꯗ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯗꯝꯀꯥ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ, ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯨꯅꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯄꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯎꯅꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯥꯡꯕ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯋꯥꯈꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯃꯛꯇ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯋꯥꯎꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯗꯝꯀꯥ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯦ ꯇꯥꯎ, ꯎꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ, ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯦꯞꯄꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯣ ꯏ ꯀꯥꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯗꯖꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯠꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯂꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯔꯚꯦꯁꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯃꯉꯛꯇ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯎꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯔꯚꯦꯖ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯈꯤ꯫
Wa ngangba uchek aduna khumlakhi, Ibema Rajkumari, nang kari amatta wagano, madudi irai laiba potni. Nangi khuzayda yauriba, sanagi ising ado, khajiktang nangi akoibada tariba, amuba nungdum sing adugi mathakta saisillo. Madugi matik mayaina, makhoi khudingmak, nangi nabungdusu, atopa ataisu, amuk hingalakani. Asumna Rajkumari gi thamoi ingthajare, amasung mana phanglaba mana ahum adu pairaduna, mahak satpa hauki. Mana asum satpada, lambida lairamba, amuba nungdum khudingmak, mahaki lupagi khuzaidagi, ising ado khajik khajik hiklame. Matamduda, makhoi pumba, mi amasung sagol loina hingalakhi. Makhoi gi marakta, magi mabung anidusu yaure haiba, khudakta khangladuna, sangsinduna makhoi gi mga samda koladuna, angakpa khonthokna hangki. Yambung, nakhoi ani asida kari tauribano. Madu taraga makhoi anina khumlakhi, aikhoi kanna tumlure. Aduga Rajkumari aduna hairakhi, awoiba angakpani, nakhoi na aingondagi thapna satkhraga, nungaina tumthoktuna leithokliba. Nakhoi na inaktagi satkibagi maram, haibadi wangangba uchek, isai sakpa u amasung, sanagi ising, lauruni haibado, pungkaw hek kauthoi. Mafam asi amuba machugi nungdumta, ichai saina, taaduna leirami haibasi, nakhoibu ukhidabra. Haujik munna yengbiyu, nakhoigi marakta, kanagumba sit thauba yauribage haibado. Nakhoigi nanakta, ikoi koina lepliba mising asiga, sagon sing asiga, nakhoi anisu yauna, pumnamak musin muraba, nungdung ngakta oiramlabani. Adubu haujikti, matik leiraba alagi bordagi, pumnamak amuk hanna hingat halle. Karigumba nakhoina, karamba angakba saktina, nakhoi animak amasung, makhoi pumba ase, amuk hanna mi oirakpage haibadu khangninglabadi. Aigi khuzaya sida yauriba ising asina, aina nungdum sing adugi mathakta, ahingba jiba pumbagi, mabungogi yathanga loinana, kiksakiba ising asigi, matik mayainani haibasi khangbiyo. Aina wangangba uchek asiga loinana, ponasi phanglaba matungda, amasung aigi khutta pairiba, nakhoina uriba, isai sakba u asigi usa asi, amasung aroibada, sanagi ising asi phanglabada. Pumnamak asi puduna, nakhoi ani yaudana, aihak yumda hallaroi haiduna. Aina wangangba uchek asida, nakhoibu amuk hanna hingat hannaba, upayado hangki. Mahakna aibu, sanagi ising ase, marik khara khara, nungdum sing adugi mathakta thada hanki. Aina madu tauraba tungda, makhoi anisu, atay sing asiga loinana, hanagi asengba mawongda amuk halakkibani. Mahaki asigumba wahay sing asi tarabada, Rajkumar Bahaman namasung Pravesna, Machanupi Rajkumaribu, yamna thagatlame. Aduda sunattana, mahakna kanbikraba, atay pumnamak adunasu, mahakpu ngamkhay leitana thagatlame. Amasung arsibat taurame, aduga amatta oina, sapmanana hairakhi. Aikhoigi ibema, aikhoi haujik nahaki nanaini, nahakna aikhoida utpiriba thaujana sigidamak, aikhoi pumba nahaki laman tonsilabani. Amasung punsi suppa, nahaki seba tauraba phauba, nangonda tonsinjariba, taubiman khangbagi laman nasi, singbang amlaroidabani. Yathang pibiyo, thawai haksang yauna, nahaki yathang ngaknaba leizari. Madu taraga Rajkumari na hairakhi, aigi ibung ani asibu, amuk hingathanba haibasi, aigi aningba apambani. Amasung madu pangthoksabada, khwai pumba sukanaba asi phangbikibani. Aihakna tauzabada, nakhoina yabiriba asi, aigide atopa nungaizaba amani. Adubu haujikti, mi khudingmak, magi, aduga masagi mayum tana, mana lakpa lambida, alana pibiba, asengba thamoiga loinana hanbikro. Mataw asumna Rajkumari ado, makhoi pumbabu thadokhi, aduga mahakna masamaksu, satnaba sem sarame. Adubu mahakna, magi sagon tongkhatlamdaida, Rajkumar Bahamanna, ucheki ponado makhutna pairaduna, magi mamang thana, sagon thaurage yabiyo hairakhi. Rajkumari na khumlakhi, madu natte yambung ibungo, uchek asidi aigi inaini, aduna mabudi aigi ikhutmakna paigani. Yambung na usa se paibiyo, aduga ponase, aina sagonda phamdri phawbatang paibiyo.
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯄꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯕꯟ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯚꯦꯁꯇ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯊꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯒꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯂꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯅꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯝꯖꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯧꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨ ꯏꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯅꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯕꯤꯙꯤꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ, ꯂꯝ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯂꯝ ꯈꯨꯅꯨ, ꯕꯨꯜꯕꯨꯜ, ꯈꯣꯏꯅꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯅꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯩ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯑꯅꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯎꯗꯒꯤ ꯊꯦꯜꯂꯛꯄ ꯎꯁꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯁꯪ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯐꯩꯗꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯃꯔꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤ, ꯎꯁꯥ ꯂꯣꯡꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯣꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯊꯦꯛꯂꯛꯄ ꯎ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯎ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯉꯧ ꯉꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯧꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯆꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯄꯦꯔꯦꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯠ 10ꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯀꯥꯞꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯤꯍꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯈꯠꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯨꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫
ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯀꯣꯟꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯅꯤꯡꯕ, ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯐꯩ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯁꯤꯀꯥꯔ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯜ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯍꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗ ꯊꯧꯔꯕ ꯄꯥꯊꯧ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯎꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯎꯅꯗꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯍꯁꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯌꯦꯞꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯁꯥꯍꯥꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯕꯥꯟ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯖꯤꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ, ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯁꯕꯥꯟ, ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯉꯛꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯍꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯟ ꯄꯥꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤ." ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯥꯍꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯈꯤ, "ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯇꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤꯗ ꯅꯍꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯇꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ." ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ, "ꯁꯥꯍꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯥ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯄꯣꯔꯛꯎ." ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯡꯂꯕ ꯖꯪꯒꯜ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯔꯚꯦꯖꯅ ꯁꯥꯑꯣꯝ ꯑꯃ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯤꯀꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯁꯥꯑꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯔꯚꯦꯖꯅ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯛꯂꯦ, ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯍꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟꯇꯅꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨ ꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ, ꯁꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ"꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯖꯨꯠꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯁꯤꯔꯤꯖꯨꯠꯇ ꯗꯔꯈꯥꯁ ꯊꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ"꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯍꯁꯟ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯨꯔꯕꯥꯟ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯖꯩ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯇꯠꯅ ꯊꯥꯅꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯈꯟꯅꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯅ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯈꯛ ꯆꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯁꯥꯍꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯐꯝ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯂꯥꯍꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯔꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯃꯣꯔꯥꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯍꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯔꯒꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯕ ꯀꯥꯎꯈꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯀꯥꯔꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯍꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ"? ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯠꯆꯨ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, "ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯗ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯍꯪꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯝꯃꯣ"꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯎꯒꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯕꯣꯟ 3ꯈꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯨꯒꯥꯒꯤ ꯃꯨꯔꯟ ꯑꯃꯗ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯗ ꯄꯤꯅ ꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯕꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯛ ꯀꯥꯎꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯟꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯂꯥꯍꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯣꯟ 3 ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯣꯞ ꯄ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯍꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯄ꯭ꯔꯋꯦꯁꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫
Mafamduda madi potharage hiplage taurammi. Amasung matang sadraba pungza aduda mabu utlaba adu ngakpiyo haizaraga thokiba thaudok pumnamak mangonda tamlammi. Mahakna makhoigi wakhal leitaba numit humni chupna thangnana ningthaugi yathang ningthauna hairakpa wafambu makhoina kaukthokluba adugi damak nungaitana anutap taurammi amasung mamaida hairakhi. Yambung animak ikhang khangaudana nakhoibu jagatki sangjafam oibana ubiba haibase nakhoigi naraibak yamna phaba tanja amani. Aina khwaidagi hena wajaba nungaijabadi nakhoina aikhoi ichin inaw ichin ipwa oibagi sanaba nungsinaba adubu ka hena matik thokpadagi hena khangjinbiduna ningthau masamangna tauhanninglaba phawba asida nakhoina magi thabak tawduna magi seba tawdaba asini. Amoksu hena nakhoi anigidi aingondagi yamna hena nathwai waningai amasung ningamdanabani. Maramdi nakhoina matik saba maram ama piba ngamdaba amadi piruriba maram madusu leibak macha tadaba ludaba amadi lawai macha tabani. Yamna khudong thiningai oibadi ningthaugi aningba du thawoidabani. Sahana nakhoibu yamna yengbiduna magi thabak taw haina yathang pirakpani. Aduga nakhoina magi kallaba hukum madugi mayokta ipangpangna tawribani. Amasung nakhoina aigi thamoibu yamna wahallabani. Adum oinamak aihak aigi inai wa ngangba uchek asiga amukta tanajarakkhige. Mana kari haibagi haibadu yenge. Maramdi aingonda yamna luba lepa waba wa hek lakpada. Aihak magi pauktak laudana khak tawde. Asigi tungda Rajkumari aduna ucheki ponado magi manakta thamlaga. Magi manay aduda magi mabung sing aduna mangonda tamlamba wa pumba khangallaga. Makhoina kari tawpham thokpagi haibadugi maram magi pauktak hanglamme. Wa ngangba uchek aduna khumlakhi. Sahana makhoibu tawhanningliba pumnamak ado Rajkumar Singh aduna tawduna mahakbu pelhangadabani. Aduda isu hendoktuna makhoina ningthaugidamakta saglen ama sinduna mahakbu yum masida lakpiyu haina yamna nolokna haijaduna nakhoigi Rajbhakti utkadabani. Amasung ningthau masamakpu nakhoina luna ningjaba adugi praman pigadabani. Madu taraga Rajkumari aduna hairakhi. Taribra uchek aigi ibungsing asibu aina yamna nungsijabani. Yariba makhai mikup ama phawba makhoibu udana ai leiba ngamde. Amasung makhoina ka hena thauna pharuba asina aikhoigi nungsinabada akaiba thoktanaba alana mangjaunana ngakpisano. Madu taraga wa ngangba uchek aduna hairakhi. Aina nangonda khwaidagi hena pharaba pauktak pirabani. Aduga achumba pauktak su pirabani. Masi inbada nahak khak kigano. Maramdi madudagi afaba nattana atai kari amatta lakloi. Adudagi Rajkumari aduna hairakhi. Adubu karigumba alagi ming aduna aikhoigi yumgi thonga silonsin biraklabadi ai samak maikhumsi yaudana thokadra. Uchek aduna hairakhi. Adumak soidana tawgadabani. Maduna karisu nangbu awaba tahalloi. Ahoina dumadu nangi kanaba oigani. Mathang numitki anganbada Rajkumar aniyado Bahaman amasung Pravesh hanagi matawgum sagon tongduna sika tawpham tana satkhi. Aduga Khusur Hasanga unakhi. Khusurna makhoi anida hanglakhi. Nachan nupidagi kari pakhum pirakle nakhoi. Ningthaugi wahang adu tarabada mayamba adu mamanglomna sangsillaktuna hairakhi. Tabiyo Sirijut ibungo alagi masak oiraba. Ahoibamak aikhoi Sirijut ki manaini. Sirijut na haibiba takpiba yathang pumba injanaba aikhoi sem sajari. Masi pumba ichan nupida khangan jarurabani. Amasung magi ayabasu laujaraklabani. Asida sunatte Sirijut ki yathangbu hek phangbaga ngakte tawde haiduna. Aikhoibu mahakna maran sibada nattana saisu sairaklabani. Maram maduna aikhoibu yamna pendabadagi mahakna aikhoibu magi mahut oina sahada. Aikhoina langjakhiba maranado ngakpiyo haijau haina magi aningba phongdolai. Madu taraba matung ningthau aduna khumlakhi. Ningthaugi nungaitanaba maran amatta nakhoina langjakhiba leite. Natte nakhoi anina
nakhoi nachannupi nungsiba adu ubada alagi masak oiba aihakti yamna nungaizaribani. Sahagi mafamdagi makhoibu luna ningjaba amasung thaujanbiba asigumba wa asi tarabada Rajkumar Singh ado mabuk laitare amasung ikaiduna mamai luktharame. Adugi numit ado ningthau adudi mahausagumna sikada mabuk ningsanglamde. Aduga machin manau ani aduna naitom tana leiba adu uraga makhoibu manakta kauksilame. Aduga thaujanbiba wahai kayana makhoibu mabuk ning nungai halame. Aduga sikar tongninglaktraba tantharaklaba matamda mahakna magi sagon ado konunglumda mamai leirame. Amasung Rajkumar Singh adubu magi manakta sagon tungduna satnaba hairame. Ningthawna masak khangdaba lamlanba ani adubu luna tauba aduda Wazir Singh, Raj Sabhagi member Singh amasung angam mathau makhoi pumba kalakpa yengthibana thanduna yamna saunginglame. Aduga makhoina ningthawgi kangbu adugi mang thana sagon tungduna kaithiengi lambi aduda lakpa aduda mi pumna makki mit ado pakhang ani aduda yengnarame. Amasung mi sing aduna amaga hainarame. Sahagi nakanda sagon tungduna satliba pakhang ani ase kana kanano. Makhoibu sahagi mira natraga mirai baktagi lakpra. Aduga praja pumna makna makhoibu thagatlame amasung yaiphamangon pirame. Asumna hairakhi Allahna aikhoigi ningthorenda magi manakta sagon thauriba masak matau phajaba thauna pharaba Rajkumar ani khak thabiraklabane. Makhoigi maraibak thirabi kaisum sangda awaba khanglibi Maharani asi Allahna sanbiduna machanupasing poksaramlabadi makhoi haugjik pakhang ibungo sing asigi sahi lenga oiragani. Adubu sagon tongba kangbu ado konung hek yaubaga ningthau ado magi sagondagi kumtharame. Amasung Rajkumar ani adubu magi maranai kada pusinkirame. Magi maranai kaado yamna phajana leitingliba pothafam kani. Maduda teban nama tharame. Maduda hauraba sa thongba amasung khwaidagi tangna phangba ahauba achapot kaya thamduna leirame. Mahakna masamak aduda phamtharaga makhoibusu adumna taw hairame. Maduda machin manau ani aduna nolokna khurumlaga makhoigi phamphamda phamthaki. Amasung tuminna achawasang imungda pokpa lamsat khangba amasung ikai khumnaningai oiba mawongda sa thaklame. Adugi tungda sahana makhoibu wa nganghallaga makhoigi haisingba amasung pairatki loksing sang yengningduna makhoida achawba hiramda wa ngangduna makhoida wahang kaya marum hangki. Adubu makhoidi kalamasung bigyan khuding ningthina mamut tana tamduna hairaklabanina makhoina sapsana amasung yamna laina wahang pumna makhumlaki. Madu taraga sahaduna makhoibu ngaktuna thagatlame. Amasung makhoi ani asigumba asuk yamna masak phajaba asuk yamna haisingba lairik hairaba migi macha matik sauraba Allahna pokhanbibagi damakta sathina nungaijare. Makhoina ngangba taduna nungainabagi damakta mahakna sa thongba chaba thakpa ado mahausaga manadana matam yamna sangtharame. Adudagi mahakna tebandagi hogatlaga magi maranai kada makhoiga loinana pothaba satkhraga matam sangna makhoiga wari sanaduna phamki. Aduga mamaida makhoi anibu singthanaraduna mahakna hairakhi ngasi hek phawbada asuk ningthina yok thaglakpa asuk yamna masak matau phajaba amasung asuk yamna thabak ngamba nakhoi sigumba pakhang amatta aihak ukhidri. Aduga karigumba mafam amada nakhoiga manaba ama phangba wagani haina aina ningi. Aduga asumnasu makha tarai matamsi yamna haukhiduna thengzilakle aduna hogjik isai nongmai khara tawduna aikhoi nungaisi. Khudaktuda ningthaugi isai sakpa jantra khongba kangbu aduna isai sakpa amasung pungning nungai hanba jantra makhan makha kaya khongba yaiba hauki. Maduda jagoi sabi leisabi amasung jagoi saba nupasingna jagoi saduna makhoigi haisingba adu utlame. Amadi mitau tambagi kumhai tawbasing adunasu makhoigi kumhai utlame. Rajkumar Singh aduna kumhai adu yamna nungaina thawai tana yenglame. Asumna nungthilgi aroiba pungja ado
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯎꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯊꯧꯖꯥꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯈꯪꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯁꯤꯀꯥꯔ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯤꯡꯖꯕ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯜꯂꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯤꯀꯥꯔ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯍꯥꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥ ꯈꯪꯕꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯎꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯍꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯥꯍꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯇꯅꯕ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛꯇ ꯍꯪꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯄꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯇꯥꯎ ꯎꯆꯦꯛ, ꯁꯥꯍꯥꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤꯗ ꯊꯣꯡꯍꯟꯒꯗꯒꯦ? ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯁꯦꯝꯕ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯑꯁꯪꯕ ꯊꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯊꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯟ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯗꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯇ ꯇꯧ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯥꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ
Haraw nungaifam leikon manungda leiba wa ngangba uchekna mangonda taglakpa mafam adu tana satkhirame. Mafamduda nupa macha aduna makhun ama luna amasung launa tauthoklamé. Asum taurakpana ikhang khangaudana magi yot aduna akanba pot amada thenglamé. Adudagi mana makhutna leibak adu lauthoklamé. Maduda sanagi upu macha koruphu amarom sauba amakhak urame. Madubu malina haduna Rajkumari da utlame. Rajkumari na mangonda hairakhi. Aina nangbu mafamsida madugidamakta porakpani. Yamna seksillo madu kahallaan ngano. Madu taukthoklaga aingonda seksin na pirau. Nupa macha aduna mahakna haiba adu taurabada mahakna madu khudak adumaktada hangdoklame. Amasung madu pikthanna mukta yawi haiba ukhi. Mukta singdu samudradagi khulakpada ngairibagum taru-tarui. Khudopkumnasu ikoi-koi. Pumnamak sauba sap manai. Amasung wangangba uchek aduna haiba thabak adugidamaktani. Sap hek saba posak oirame. Rajkumari na madu ubada ngamkhay leitana nungairame. Amasung upu macha adu puraduna mayum tana satkhi. Rajkumar Singh aduna makhoygi machanupina ayuk matam sadana mali nupa macha aduga loinana satkhiba ubada. Mahakna karigidamakta nutigi manadana laikon tana satlibano haina ngakhi. Adubu mihut thongdagi yengbada mahakpu uraduna yamna thuna koiba satpagi phijet sechillaga mahakpu unaba lakhi. Mabung ani aduna manglomda sangsilakpa matamda Rajkumari su makhoi tamna mahausaga manadana sagada karigumba ama yeptuna lakpadu urame. Makhoi unnaraba matamda mahakki sagada yepliba ado makhoinadi khangdaba sanagi upu macha ama oirame. Adudagi mabung ani aduna haikhi. Ichani bema aikhoina nangbu ayuk anganbada harau nungaifam leikon tamna mali nupa macha aduga loinana kari amata yaudana satkhiba ukhi. Adubu hauzik nahakna sanagi upu macha asi puduna halakli. Aduna madu nahakna kadaidagi kamdauna phanglakpage hayo. Anakpada leiba phaidom adugi lainungda sana lupa paisinduna leibra. Rajkumari na khumlakhi. Nakhoina hairibadu chummi yambung. Aina nupa macha asi puduna satlaga u amagi makhada tauthokhalui. Maduda mukta yawba upu macha asi thengnarubani. Rajkumari aduna khudak adumaktada upu adu hangdoklame. Amasung magi mabungsing aduna mukta pareng sing adu ubada ingak ngakhi amasung yamna nungaikhi. Rajkumari aduna amuk makha tarai. Hauzik nakhoi ani aiga loinana lakpiro. Maramdi hauzik aruba thabak amakhak leire. Madu taraga Rajkumar Bahamanna hairakhi. Kari tauningai leiribage. Amuk panthaba taudana aikhoida haidoklo maramdi hauzik phawbada nangi maramda nangna aikhoibu khangandaba khak taudri. Rajkumari na khumlakhi. Tabiu yambungani. Nakhoibu khangandana thamnaba aigi kari amata leizade. Aigi maramdasu fattaba amata khanbigano maramdi hauzik nakhoida aigi wari pumba tamgadauribani. Adudagi mahakna makhoida wangangba uchekna karamna pauktak pibage haibadu tamkhi. Makhoina wafam madu taraga mabukningda munna khalamme. Amasung karigidamakta magi manayaduna muktana thanna hapsilliba asangba thabi pukham mama sahagi mamangna thammu haina mangonda hairiba sibu haina yamna ngakhi. Amadi madugi maramdasu makhoina supu puthokpa ngamlamde. Thunamak Rajkumari aduna makha tarakhi. Wangangba uchek asi awoibamak yamna singi amasung haunaba khangi. Maram maduna magi pauktak asi aina khanbadi aikhoigi kanaba soidana oigani. Ama oirabasu masi maram leitabasu oiroi. Adudagi Rajkumari ado magi kada sangkhre. Aduga pujari makok adu kauraga mangonda asumna haikhi. Ngasidi prithibida alagi masak oiraba sahado. Aikhoigi sida laktuna numit yungbagi saklen charagani. Aduna nahak pukning sangna tao. Sa thongba ado khwaidagi hena akhannana hawangadabani. Amasung prithibigi sangjaphamgi mamangda thambada khwaidagi hena matik saba oigadabani. Adubu mathen pumbadugi marakta
Mathen amadi nang nasamakna nathanta semgadabani. Atopagi makhut yauhanba yade. Mathen adudi khwaidagi hena nauriba tekliba asangba thabisingi manungda mukta marusingsi hapkadabani. Pujari hanjaba aduna Rajkumarigi yathangado yamna ngakna tarame. Aduga mathanta sonjaki. Asigumba mathenbu kanana takrabage. Natraga asigumba ama semu haiba yathangase pirakani kaka haiba mangdaka mangkhibra. Ibema aduna mahagi singnaba adu mamaida hek urakpada. Migi pukningbu khangdoknaba bigyan haitrabasu hek uba maktada mahakna hairakhi. Asigumba yathangase aihakna ngauduna gyan tadana nangonda hairibani haina nangna khanbagum tawi haibasi nangi namai aduna tae. Kanagumba mi amattana asigumba mathen ama sade haiba ai khange. Adubu maduna nangonda kari kaibage nangdi ahaiba aduda tawgadabani. Nang uredana upu ase niknik launa muktapik thanna yauribani nangna masidagi nangi mathen adugi hek draka leiba makhai lautho'u. Aremba aduna upu asida adum thammu. Sak thongba pujari ado samamnaba amasung ngakpana karisu khumba ngamlamde. Mahakna magi darkar oiba nungsing ado khallaba tungda. Sa thonglibado yengsinnaba amasung saklen ado sem sanaba satkirame. Tanja asida Rajkumari aduna yum amasung lampaklomda satkirame. Aduga mana sindok sinjin tawduna manaisingda tawgadaba thabak pumba taki. Maru oina gali chafida awangba phampham thangmai amasung atay imungi potchay sing yengsilame. Mathangi numit nong hek nganbaga Rajkumar Singh Bahaman amasung Pravesh maman yamlaba phiron settuna sagon tongduna hainakhiba mapham makhoiga sahaga ihan hana unakhiba mapham aduda satkhi. Sahasu matam sapsana mana haikhiba matam maduda laktuna makhoiga unnaraga sa tanba satminnakhi. Hauzik numit wangna karakladuna nungsa saba yamna hengalaklaba matamda ningthau adu sikar tauba tokhre amasung Rajkumar Singh aduga loinana makhoigi mayumda satminnakhi. Makhoina naksilaklaba matamda lanmising aduna hana satkhattuna. Rajkumari aduda prithibigi sangjafam ado yamna nungaina afaba mangonga loinana yausilakle haina pau pirui. Hairibasingi matung inna mahak yamna thuna mahakpu uknaba satkhi. Aduga makhoigi sangjafamda leptuna ngairame. Ningthau aduna thongan phauba sagon thaujilaklaga manungi sumang aduda sagondagi kumtharame. Ningthauna yumgi thongan adu hek lansilakba matamda mana ningthaugi makhongda tuduna khurumjarame. Maduda mabungsing aduna hairakhi. Srijut ibungo jagatki sangjafam mahak asi aikhoina haiba ichan nupi adune. Sahana yamna singlemna thaujanbiba amasung luna nungsina thaujanbibaga loinana mabu makhut paiduna singkhatpirame amasung mana mahakki maithong ado angakba phangna phajaramba ningthiramba ado ubada yamna ngakhi. Aduga mahakna mathanta khanjakhi mahak asi maithong amasung saban nongbanda magi mabungsing asiga kayada manakhraba. Phajaba amasung singlemba matauda makhoiga sangdamnaba yaba icha inai amatta sahar asida natraga leibak asida leite haiba ai khangi. Khungangi yum masisu aina hek urakpa pumbadagi masina lemba phajaba ihen heli. Adudagi Rajkumari aduna sahabu yum adugi manungda pusinduna maduda leiba phajaba ningthiba pumnamak utlame. Matam sida mahakti mana hek uruba pumnamak aduda ngamkhai phangna pelame. Asumna ningthau khusuna yumjau adugi manungda leiriba pumnamak adubu uraba yenglaba tungda Rajkumari aduda haiki. Nangi yum masidi sahagi leiriba konung pumbadagi phauba hena singlemba phajaba heli. Aduga hauzik nakhoigi harau nungai pham leikonda ngaihak khongna koithoklurani. Masisu yum masigumna nungaigani haibada singnaba leite. Madu tabada Rajkumari aduna leikol lampak adu phajana uba thongjau adu launa hangdoklame. Khudak adu maktada ningthau aduna pumnamakki hek mamangda
Lepa laytana ising pareng-pareng kapkhatliba ifut ado urame. Kapkhatliba ising ado liklaygumna taru-taruy machu na sanani. Asigumba khwaiga manadaba asi ubada mahakna asumna hairakhi. Masidi awoibamak yamna phajakhraba ifutnina. Asuk phajaba thagatningai oibadi aidi amuktasu ukhidri. Adubu aingonda haibiyu masigi ising ase kadaidagi lakpage. Amasung karamba upai tauduna masigi pere asi asuk wangna kapkhatlibano. Ising asi matam pumbada watana kadaidagi lakpage amasung madu matau karamna sembage. Adudagi saha aduna madugi manakta sangsillaga yenglame. Rajkumari aduna haiki Sirijut ibungo ningthau pumbagi ningthau leibak pumbagi ibungo Sirijut na ningliba pumnamak adu taubiyu. Maram maduna makhoi pumba ising pere adugi manakta na satkirame. Adudagi saha aduna leptuna nungaibaga loinana yengki. Matamduda mahakna sinigumna thumlaba khonjen mayamna pulla-punna amatta oina salakpa pukning sumatpa isay taki. Maram maduna mahak maikay marimakta laythoktuna isay saglakliba ado kadayda laybage haina yengki. Adubu kanasu uramde amasung mahakna yet oy athapa anakpa pumnamakta yenglabasu arimba tarame kanamata uramde. Khonjendi tarame adubu saysakpa midi uramde. Mamayda asumna hairakhi. Asuk nungsiba isay asi kadomdagino makhoyse laybak laynungdagi thoklaklibra natraga makhoyse nungsitna porakpra. Makhoy asina migi thamoybu mathum marang hauna nungayhalli. Adubu wakhan pumba samamna hanba angakpadi isay sakpa mi ama phawba masak udaba asini. Rajkumari aduna khumlakhi momon nokna. Sirijut ibungo angamba pumbagi mapu mafam masidi isay sakpa mi ama phawba leite. Sahagi nakung yorakliba nungsiraba isay adudi athapada hauriba uwasidagini aina hangatchari. Sanbiduna lengbiyu aduga masi munna amukta yengbiyu. Maram maduna mahak mafam madu tana sangsillame. Isay adu tabada hena senglaklame. Mahak haujik sanagi ising aduda amuk yeng amasung isay sakpa uwaduda amuk yeng. Ngakna masa adu thagatri phawba yengduna leirame. Adudagi masa thagatuna sonjaki. He Allah, pumnamak asibu prakriti na semlambra natraga jadu mitrangla. Maramdi thangay sengnamak mafam asi angakpap khangdaba na thalle. Thunamak Rajkumari aduda onsinduna mahakna haiki. Ibiyama aina haizari nangi angakpa uwasi kadaydagino. Kadaydagi laururaga laikona sige mayaymaktada tharibano. Kanagumbana masibu atangba khudon pot oina athapa lamdagi poraktuna pirambra. Aduga mamingna kari haina khangnabage. Rajkumari aduna pakhumoina hangatkhi. Sirijut ibungo ningthau pumnamakki ningthau angakpa posak asi isay sakpa u kawi. Masi aikhogi laybak asida hauba nate. Aihakna masi mafam kadaydagi amasung karamba upay na pangbagi haiba ado libada yamna sangman kragane. Haujik makkidi masidang hairaga penbiro. Upanbi asiga loinana sanagi ising amasung wangangba uchek ahum masi aihakna mafam mamattada matam mamattada punna phangjarubani. Sanbiduna Sirijut na nanayga loinana lengbiyu aduga ahum suba atangba pot adu yengbiyu. Sahana mapung phana potharaba amasung sa tanbagi waru khotluba pumba pharaba tungda angakpa pot ahum asigi waridu mapung phana prithibigi sangjaphamda khanganjage. Madu tarabada ningthauna hairakhi. Aigi sokthaba pumba angakpa potsing asi yenglubada pungpha phakre. Haujikti wangangba uchek yenglurasi. Rajkumari aduna ningthau adubu puduna satlaga wangangba uchek adubu unahallaba tungda makhoi pumnamak laikon aduda amuk halakhi. Mafam aduda mahakna ising pere iput ado khamthengna angakpa posak amani haiba ase suktok toklamde. Aduga thunamak hairakhi masibu karam haina tauribano. Isingi iputsu leite sahagi mitna uriba ising ase kadaydagi laklibano. Isingi khongsu leite ising asi lakpham ising pumba loina sanba achouba ising tungpham su leite. Rajkumari na khumlakhi Sirijut
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁ꯭ꯔꯤꯖꯨꯠꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯅꯨꯡꯉꯧꯒꯤ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯂꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯍꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗꯦ, ꯍꯟꯊꯁꯨ ꯍꯟꯊꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯊꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯁꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯏꯁꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯤ ꯊꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯏꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎ ꯑꯇꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯁꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ?" ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯜꯂꯞ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯎꯇꯃꯛ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯇꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯏ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯏ." ꯁꯥꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯎꯆꯦꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯖꯒꯠꯀꯤ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯈꯨꯔꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯇꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖ-ꯚꯛꯇꯤ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯣꯡꯂꯥꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯂꯥꯅ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯖꯥꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯗ ꯌꯦꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯁꯅꯨ." ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯦꯕꯜ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯁꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯆꯧ ꯄꯤꯁꯛ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯟ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯠꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯃꯛꯇꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯍꯥꯞꯄ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯁꯠ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯈꯤ, "ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯍꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯖꯒꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯊꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯕ ꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃ ꯎꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯂꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ, ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯎꯇꯤꯟ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫
Maramdi nupina makhoi adugumba poi haibasi karamba matamda takrabage. Madu tabada sahana wa ngangba uchek aduda haiki. Awoibamak nahakna hairiba pumbadu achumbane. Aduga asigumba asi matik sauraba alagi ay nate haibasu ay khangi. Adubu aina maibi yoksabi mayoknabi adugi wadi thazaki. Maramdi Maharani aduna sabok sangda maining kumbada loinaribi maibi mayoknabi ado. Lausing singbi afaba mi ngaktani karigino haibabu makhoi mitop natte Maharani makka pokminnabi masesingni. Aduna makhoigi wa ado karamna aina thazaroi dauribano. Madu taraga wa ngangba uchek aduna hairakhi. Tabiyu iningthau. Awoibamak madugi achumba maram mado aingonda lote. Makhoi adu Maharani gi machemsing oirabasu. Ningthauna makhoigi manaw nupi adubu hena chanbiba nungsibadu ubada. Makhoigi mathwai adu kalak mihauba sauba tukatchaba amasung yengthibana prok sakhibane. Aduna makhoina magi phattanaba thaurang tawkhibane. Amasung makhoigi launam mado mamaida ngamduna nahaki wakhan pumba honganba ngamki. Aduga magi asengba ado nangonda losinki. Nangna masidagi hena praman pamlabadi makhoibu kau amasung masigi maramda sengna hangu. Makhoi adu nangondagi lotuna thamba ngamloi. Makhoi masa masagi maran yajagani amasung makhoigi maran ngakpiyo haina nangonda haijarakani. Wa ngangba uchek aduna khusura sanda masimasu haiki. Asuk phajaraba kallaba ningthau machin manaw ani amasung Phajarabi Rajkumari makhoigi machanupi asi nahak na samakki nangi Maharani makna poksaba angang singni. Nangi natay masing maibi mayok nabi mabuk phattabi sing aduna makhoibu hekpokpaga kaman machet amamam na yumsinduna. Thumuk amamam da hapsillaga konung manakta sieleba turien macha aduda mafam marang khangdana kanasu khangdana sirasanu haina thadakhibani. Adubu maraibakna tambana nangi konungi lekon panaba leiroi hanjaba aduna. Thumuk sing aduna isingda mahaki lampak phauduna tautharakpa adu uduna. Amatta sithadana laukhatlaga manungda yauramba angang sing ado mana lauksinkhibani. Mana makhoibu yamna seksinna nungsina yokhibani. Makhoina sauraktuna mi oraklaba matamda makhoibu mahai masing kalabidya pumba tambikhi. Amasung mana hinglingai matamda mana hekpoksaba machagum luna tawduna yoglakhibani. Aduna haujikti he Khusur Hasan nahak kariyematta khangdana thausadana tumduna leiruraba adudagi mikap thoklo. Aduga khanglo madudi makhoi ahum ase nangi nacha ngaktani. Ningthau aduna wasing ase tarabada amasung madugi achumbadu khanglabada. Magi mataima saitan nupi ani aduna tawkhiba phattaba adu khanglabada mana haiki. He uchek awoibamak nangna hairiba achumba wa ase ay yadaba ngamde. Maramdi aina sikar tawpham lampak aduda pakhang ani asibu ihan hek hana uba maktada. Aigi pukning asi makhoibu nungsibana langtaknakhi. Amasung aigi pukning asina makhoibu aina hek poksaba ichamakkumna nungsijaki. Yotchabina yotchingsinbagum makhoi ani amasung makhoigi machanupina. Aibu nungsina makhoigi manakta singsilli amasung ishagi igi khongjena aingonda hairakhi. Namnuna mari leinaduna yahankhi amasung makhoibu aigi asengba ichani aigi Maharani makna pokpani haibasi yahankhi. Aduga Maharani gi tamthiraba maraibak asi thokhanbagi maram ainani haiba yai. Adudagi mahakna Rajkumar Singh amasung makhoigi machanupida onsinduna mamitta mapi tana matek oiba wahaina haiki. Nakhoi aigi icha ngaktani. Haujiktagi hauna aibu nakhoigi napani haina khango. Masi tarabada makhoi ahummak khwaidagi hena tanglaba pak phangdaba harau nungaibaga loinana magi ngaksamda konjakhi. Adugi tungda makhoi pumba phaminnaduna sa thongba mathen adu saminnakhi. Makhoi chaba thakba loiraba tungda Khusur Hasanna makhoida haiki. Ichasa haujikti ai nakhoibu thanamduna chatlage adubu alana chanbirabadi ai hayeng amuk hanna lake. Amasung nakhoigi nama Maharani su porake. Asumna hairaduna
Mahakna makoibu nungsina biday tawrami, amasung sagon tongkhattuna, magi konung tana satkhi. Mahakna singasan hek phambaga, magi wazir Hasan adu kaukhi. Aduga mangonda yathang piraduna asumna haikhi. Kudaksida mi thaduna, Maharanigi mache phattabi nupi ado, phuduna pora'u. Maramdi makhoina tawkhiba phattaba pumba, mamaithangsida aina loina khangle. Makhoi animak mihatpana siba adum haina siba matik sarabani. Sanglingba adubu khudakmaksida, magi thang adu phengduna thawallu hayo. Satlu, nasamak na thinthaba panthaba amuk tawhandana, makhoigi mangakakpa adu yengu. Atay yathang amuk ngairuno, aina hairiba yathang asi, kudak asi maktada ingadabani. Wazir hanjaba adu, kudak adu maktada satkre. Amasung magi mamang maktada, kalak sauraba machi ani ado, mangakakhankhi. Asumna makhoigi kalak yengthiba amasung, phattaba thabak tawbagi matik sabadandi pikhi. Asigi tungda Khusur Hasanna, magi manay singa loinana, makhongmakna masajid tana satkhi. Maphamduda sahi kaya supna, awa nungay taba pumba khangduna, bandi tawduna layribi Maharani adubu. Magi makhutmakna, sarang manungdagi thadokpikhi, amasung nungsina konbikhi. Adudagi magi awaba phibam amadi, awaba kaya khanglaklaba maithong, segay tugayraba phijet adu ubada, mahak kapkhi, aduga hayrakhi. Aina nangonda tawkhiba, sumdaba aranba thabak asibu, matik sauraba alana ngakpiyo. Nakhoigi phatraba nachesing aduna, tawkhiba phattaba thabaksing adugidamak, aina sibagi dandi pikhrabani. Makhoigi phattaba thabakki mahai phangkhrabani. Ningthau aduna magi nupida, mangonda thokhiba thawdok pumba, amadi wa ngangba uchek aduna mangonda hairakpa pumba adu tamkhi. Asumna wahaisingsi haiduna loisinki. Haujikti aiga loinana konungda satlasi, lao maphamduda. Nahak sauraba mapung pharaba, khwaidagi henna phajaraba nachanupa ani amasung, nachanupi na samak na uba phangani. Aiga loinana satlaga, makhoibu konbiyu, nathada chitna konsinbiyu. Maramdi makhoidu, aikhoigi angangni, aikhoigi mitki manini. Adubu ihan hek hanbada, nahak imam irujaphamda satlukho. Maphamduda Maharani gi phijet leiteng tawrukho, mani mukta sirukho. Matam asida thogliba thawdoksing asigi paw, sahar thungna sandokhi. Mataw karamna ningthawna mamaithangda, Maharani bu chanbiraktuna, kaisum sangdagi makhutmangna thadokhiba. Aduga mahangna mangonda tawkhiba maransing adubu, ngakpiyo haijakhiba. Mataw karamna Rajkumar Singh amasung Rajkumari ado, magi macha asengba oiramba. Amasung mataw karamna, Khusur Hasanna aranba tawkhiba, magi phattanaba wa tanakhiba. Magi machesing adu dandi tawkhiba pumnamak asi, sahar adudagi hendoktuna, laibak sinba tungna sandokhi. Nungaiba haraubana, sahar amasung laibak pumba thalami. Mi pumnamakna sahagi wanu adubu, arsibat tawrami. Aduga saitangi masak oirabi, machi ani adubu di sap tawrami. Mathangi numitta, Maharani adu hamam iruzare. Amasung Maharani oibagi, phiron set chaduna, sana lupa, mani mukta lektengduna, ningthau aduga loinana, magi machasing unaba chatlami. Ningthau aduna mabu, Rajkumar Bahaman, Pravesh amasung Rajkumari gi manakta pusillaga, asumna haikhi. Yengo sida leire, nangi nachasing, nahaki nabuktagi poksaba nahaki thamoigi manising. Mama ama oibagi nungsiba pumbaga loinana, makhoibu konbiyo. Aina tawbagumna, makhoibu nungsibiyo amasung sanbiyo. Nahakna makhoi asi pokpa matamda, nangi phattabi nachesing aduna, makhoibu puraga, adagi turena sida thadakhibani. Aduga aingonda haikhibani, ahanbada hui, mathangda haudong, aduga akonbada utin ama poi haina. Makhoina haijinba oidaba adu thajarubagidamak, aihak thamoi puba yadrabani. Amasung madugi laman singbagi, amatta ngairaba upay tawba ngamba haibabu. Nangna poksaba makhoi asibu, nakhutta sinaba ngamba asitani. Makhoi asibu matik sauraba alana, aikhoida amuk pibirakbani, amasung aikhoigi ichani haibada, matik sapsarabani. Adudagi Rajkumar Singh amasung Rajkumari aduna, makhoigi mamagi mga samda konjaki. Mabu nungsina sejet konjaki, amasung nungsibagi pi sinthaki. Asigi tungda saha amasung wanu animak, makhoigi machasinga loinana,
ꯁꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯍꯁꯟꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯀꯣꯟꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯎ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯦꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯎꯍꯟꯅꯕ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝ ꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯨꯝꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯎꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯕꯍꯃꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯚꯦꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯤꯟ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯅꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯕꯟꯗꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯂꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯄꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯪꯒꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯎꯊꯛꯇ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯄꯣꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯍꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯆꯥꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯍꯔ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯩꯅ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯊꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕ, ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯃꯨꯛ ꯊꯨꯡꯅ ꯁꯍꯔ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯎꯁꯣꯞ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯁꯨꯔ ꯍꯁꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯟ ꯕꯍꯃꯟꯕꯨ ꯌꯨꯕ꯭ꯔꯥꯖ ꯍꯥꯞꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯔꯚꯦꯁꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯡꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ, ꯁꯃꯥꯖꯄꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ, ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯔꯕꯨꯃꯤ ꯑꯣꯜꯍꯟꯕ, ꯃꯣꯡꯐꯝꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤꯗꯃꯛ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯟꯗ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯂꯩꯇꯕ, ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯌꯨ꯫